Helo a chroeso I bodlediad sgwrs, lle dwi, Jess Davies, yn sgwrsio efo myfyrwyr, cwnselwyr a phobl adnabyddus am bynciau sy'n berthnasol iddyn nhw, eu lles a iechyd meddwl. Ym mhob pennod, yn ni'n canolbwyntio ar bwnc gwahanol, yn trafod pob math o bethau, o hynna'n ofel I ymdopi gyda newid, ac yn trafod profiadau yn onest ac agored. Rydyn ni'n gwneud hynny yng nghwmni cwnselwyr amrywiol, fel ei bod wrth law I roi arweiniad a gwybodaeth. Yn ymuno yn y drafodaeth hefyd, mae nifer o leisiau cyfarwydd o fyd y podlediadau a chryfyngau Cymraeg, a rhai sy'n dylanwadu'n bositif, drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Y bwriad yw rhannu profiad, rhannu'r baich, rhannu cyngor a rhannu gobaith. Mae croeso felly I chi ymuno yn y sgwrs. Yn y bennod hon, yn ni siarad am meddyliau ymwthiol neu intrusive thoughts. Yn trafod Mae Grace o Mhrifysgol Caerdydd, y cyflwynydd a cherddor Welsh Whisperer ac Endaf Evans, cwnselwr I fyfyrwyr Mhrifysgol Bangor. Croeso cynnes I chi gyd. Diolch yn fawr. Wel, lush I cael cwmni chi. Mae'r bwnc ma yn un really diddorol a dwi'n siŵr bydd na lot I sgwrsio. Na ni dechrau gyda cyflwyniadau. Os ydych chi eisiau mynd yn gyntaf â cyflwyniad I hun, please, Grace? Fy enw yw Grace, dwi'n myfyrwyr blwyddyn gyntaf yn Mhrifysgol Caerdydd. Dwi'n astudio Cymraeg iaith gyntaf, ond gyda gwleidyddiaeth fel gradd cyd-enwyddiaeth. Lovely, a be amdanoch chi Welsh? Welsh Whisperer sy'n ma, canwr gwlad a chyflwynydd teledu a radio weithiau. A Endaf? Helo, Endaf Evans di'r enw. Dwi'n cwnsalydd, dwi'n gweithio yn Mhrifysgol yn Bangor, gweithio yn myfyrwyr. Amazing. Wel, fi siŵr ni'n mynd I cael sgwrs really diddorol. A wna I dechrau gyda chi, Endaf, achos mae'r bwnc ma yn un sydd yn really bwysig, a dwi'n siŵr bydd lot o pobl falle yn meddwl beth yn union ydy meddyliau ymwthiol neu intrusive thoughts. So, gallwch chi esbonio bach mwy am y bwnc ma? Ac oedd o'n diddorol I ddeud y gwir pan o'n i'n neud yr ymchwil i'r podlediad yma, oedd o'n diddorol be ar I fi ysgu'n hyn I ddeud y gwir. Swn I ddim ac rhan fwy o bobl, da ni gyd ar i'w radag o'n bywydau ni yn gael y meddyliau yma. A maen nhw'n gallu fod yn rhywbeth sydd yn fatha codi ofn arna ni, a maen nhw'n gallu fod yn reit impulsive, maen nhw'n gallu fod yn reit spontaneous, a weithiau maen nhw'n gallu fod yn meddwl am rhywbeth sydd yn poeni chi. Fel enghraifft, fatha dwi'n gael nhw weithiau, dwi wedi cloi y car. Dwi wedi cloi y car, a weithiau rhaid I fi checio os dwi wedi cloi y car. A weithiau, so maen nhw'n gallu fod yn rhywbeth sy'n digwydd yn anamal iawn weithiau, a weithiau maen nhw'n gallu fod yn rhywbeth sydd yn, mae bobl yn meddwl amdano nhw'n amball waith ond lot yn ystod y dydd, a weithiau mae hynna gallu fod yn broblem I rei bobl. So meddyliau ydyn nhw, meddyliau sydd yn gallu dod yn reit spontaneous I meddwl, ac maen nhw'n gallu fod yn rei sydd yn neud ni deimlo'n anghyfforddus weithiau. So weithiau falle meddyliau bach o just, oh gosh, ydw I wedi troi off yr iron neu hair straightener. Ond hefyd yr syniad, yr meddyliau yna fel sydd gallu bod yn really difrifol a just cymryd drosto bywyd rhywun. Pryd o'n I wedi weld yr bwnc ma, yn gyntaf, ni'n meddwl fel, ydy hwn fel imposter syndrome? Actually, mae fe yn gwahanol. So beth ydy'r gwahaniaeth, Endaf? Wel, efo imposter syndrome, mae yw'n yn teimlo bod nhw'n igon da. Neu bod nhw'n... Cos oedden ni'n trafod mewn podlediad y blaen, mae gennym ni yn y diwylliant, da ni'n cymharu'n hynna'n I bobl eraill. A wedyn weithiau da ni'n teimlo weithiau bod ni'n igon da, neu bod bobl eraill lot well. A teimlo fatha bod ni'n ffrod rhywsut. Bod ni'n teimlo fatha, beth dwi'n neud? Os fysa bobl yn rili gwybod sut dwi'n teimlo amdan y swydd, bys nhw fatha yn dychryn rili meddwl amdan y peth lle. So mae yna gwahaniaeth, ond efo'r intrusive thoughts ma ydy beth sy'n gallu digwydd reit spontaneously, a ti fatha, pam hai fi fel hynna lle. So mae'n gallu wbeth fel yna I pethau sydd yn troi'n eich meddwl lot. Weithiau'n ganol nos pan ddech chi'n gallu cysgu weithiau. Gosh, fi wedi profi hwnna lot. Ac troi ato chi, Grace, beth yw dy brofiad di gyda intrusive thoughts? Wel, gyda asesiadau a stuff yn y brifysgol, dwi genuinely trwy amser yn mynd, mae hyn ddim yn digon da. May as well cael popeth bant o'r sgrin, delay popeth, sdim pwynt wneud hyn. A yn ddiweddar, fi wedi bod yn cael intrusive thought o, dyle fi ddim fod yma. Dyle fi gochwng prifysgol, constantly. Ac o'n i wedi cael probably un darn o feedback nôl
a ddyn negyddol. A oedd hwnna'n like, y tro cyntaf ni wedi profi hwnna, a wedyn o'n i just wedi mynd, dyle fi goch yn y prifysgol. A like, genuinely istedd fan'na am oriau, like, dyle fi goch yn. A oedd neb yn gallu cael fi mas o hwnna. Mae'n anodd delio â hwnna ar y pryd. Ac ydych chi wedi weld bod yr meddyliau intrusive ma ydy prifysgol wedi effeithio hwnna? Dwi'n meddwl i raddau, ie. Yeah. Like, dwi'n lle, dwi ddim yn cyfarwydd gyda hollol eto. A dwi jyst yn meddwl, sdim byd gallai wneud fan hyn i cael fy hun am mas hwnna. Dwi mewn dinas, dwi really ddim yn gwybod i raddau. Like, dwi o Abertawe, ond mae Caerdydd dan y lle, dwi ddim yn like, deall eto. Ond pryd dwi gytre, fi'n credu, pryd dwi'n stafell fi, a pryd mae da fi mynediad i gyrru tu ffrind fi, neu i mynd am dro gyda'r ci, gallai fi wneud rhywbeth i cael allan o fe. Ond yn y prifysgol, fi'n credu chi gymaint mwy stuck. Ie, a mae hwnna gallu bod yn really galed i trio just cael y break yna i just ysgoi'r intrusive thoughts neu just mynd ti fas a pethau. Fi'n siŵr bod ni'n siarad lot amdano hwnna yn yr podlediad. Ond Welsh, be ydy dy brofiad ti gyda intrusive thoughts? Wel, fel oedd Endaf yn restru rai o'r enghreifftiau ar y dechrau fyna, y rai dwi'n meddwl bydd siŵr o fod yn cyffredin rhwng lot o bobl yw pethau bach fel, yn yn achos i dweud bod fi'n neidio yn y fan a byddai 10 milltir lawr y ffordd neu hanner awr i ffwrdd a mae'n fel, a dwi wedi cofio'r stwff ma dwi angen. Er enghraifft, os dwi'n mynd lawr i wneud sioe rhywle, mae nifer o bethau gwahanol rannau o offer sain neu cables penodol a heb yr un peth bach yna dwi'n nacyd, dwi'n methu wneud e. A dyw hwnna ddim yn broblem, really, ond yr un sy'n bach mwy o concern, really, yw pan ti'n dechrau meddwl am worst case scenarios. Dwi'n cael hwnna lot lle fyddai yn mynd i berfformio, os dwi'n cyflwyno'r y teledu er enghraifft, ond byddai'n ffric o mas bo fi ddim yn mynd i gofio nhw, ond dwi'n nabod nhw, dwi wedi bod yn ymarfer nhw, dwi wedi edrych yn nhw. Mae fel spiral wedyn, ti'n mynd lawr i'w twll, a mae rhywun sy'n gorau wneud rhywbeth o flaen pobl, ti wedi cyflwyno unrhyw beth yn gwybod, mae'n rhaid ti just cadw cool, a mae'n hollol ffain. Ond os ti ddim, mae'n disaster, a dwi wedi bod yn y sefyllfa, a dwi wedi bod yn gwneud hwnna ers 10 mlynedd nawr, a mae dal yn digwydd. Dim bod fi'n panicio pob tro, ond weithiau, mae'n digwydd, a mae'n nightmare trio dod allan o hwnna live o flaen pobl. Mae'n horrific. Ie, wel Endaf, beth ydy dy sylwadau ti amdano hwnna? Ydy hwnna'n rhywbeth ddech chi'n weld lot? Yndw, yn y wythnosol, dwi'n meddwl bod rhan fwyaf yna ni yn gallu fatha identifio, da ni gyd i ryw radda, ond pan mae Grace yn siarad amdano phrofiad nhw fanna, mae yna fatha spectrwm mawr o fel o'n i'n dweud, dwi wedi cloi car, neu dwi wedi anghofio'n ffôn ni, neu wallet, neu beth fel yna. Da ni gyd weithiau amball un yn ni yn gael amball rei intrusive thoughts i wyn sydd yn gyd i dioddau. Ac Welsh Whisperer, chdi'n siarad amdano spiral na, worst case scenario. A dwi'n gallu weithiau pan dwi'n gwrando ar y radio neu gwrando ar y newyddion pan pethau rhyfel a pethau fel yna, mae hynna'n gallu trigo fi gael, beth sy'n mynd i ddigwydd wan a pethau fel yna. So mae o'n spectrwm mawr, really, a mae o'n rhywbeth sydd yn gyffredinol i llawer o bobl, lle. A beth sy'n ddiddorol, dwi'n meddwl, pan mae rhywun yn perfformio rhywbeth cymaint o weithiau, maen nhw'n dod i arfer wneud e. So, er enghraifft, os dwi'n canu rhyw gan, felly byddwch chi byth yn meddwl hwn, ond dwi ddim yn meddwl am y gan na o gwbl. Mae jyst yn dod allan. So, mae stand-up comedians fel hyn, maen nhw'n dweud routine, a pawb yn chwerthin, ond maen nhw'n meddwl, be dwi'n mynd i ddweud nesa? So, dwi yn union un peth, ond weithiau dwi'n mynd off-piste, a wedyn ti'n sylweddoli, oh my god, mewn 20 eiliad neu un llinell, mae hwn drosodd, a dwi jyst yn no man's land. Mae'n nightmare, ond mae'n rhywbeth penodol i beth dwi'n neud fyna, ond mae'n rhaid ti sort of trio canolbwyntio. Mae'n neis weithiau, ti'n kind of just relaxio, pan ymlacio tra ti'n neud rhywbeth arall, ond gotta focus i weithiau, Gosh, a dyna'r peth, fi'n siŵr mae lot ni yn meddwl am y worst case scenario na, pryd dyn ni'n neud unrhyw beth, os mae fe falle rhywbeth yn y prifysgol, neu just yn cymdeithasu, rhywbeth gyda gwaith. Falle mae fe kind of ffordd i just trio, ni'n meddwl anyway, yn dy ben, cadw ein hunan yn diogel. Like, os dyn ni'n meddwl am yr worst case scenario, wel, dyna beth mynd i digwydd a byddai wedi paratoi am hwnna. Ond actually, mae hwnna gallu cael effaith arno ymddygiad ni neu meddyliau ni, a wedyn gallu
neud yr worst case scenario digwydd. Ti'n beth fi'n meddwl? Ie, bendan, dwi'n gwybod beth ti'n meddwl, ie. Pan fyddai'n, dwi'n gyrru lot o gwmpas y wlad, a pan dwi'n gyrru weithiau, mae'n swnio'n ridiculous felly i rai pobl, ond dwi'n gweld pethau a dwi'n meddwl, gyda fi ddim bwriad wneud hwn o gwbl, ond dwi'n meddwl, oh my god, beth sy'n just fel rampio fyny'r hedge fan hyn, neu, I don't know, dreifio lawr y stryd yna, dos yn ceir fod i fyny yna. Mae'n ridiculous, really, ond ti just yn sort of meddwl breuddwydio amdano fe am eiliad, ond mae'n neud ti'n meddwl, pam ti'n meddwl hwnna, you know, it's a bit, ond, yeah, I suppose Liz ddim yn neud e, mae'n un peth. Oh gosh, fi'n neud hwnna pan fi'n gyrru, literally gyrru nôl i Aberystwyth, yn achos fi wedi neud e, sut gymaint o weithiau, mae pen ti chi just mynd, os mae'r cara just yn gyrru mewn i fi, a wedyn, and like, pam ydw i'n meddwl amdano hwnna, ti'n modd? Grace, be amdano chi? Beth yw profiad chi? Ydych chi wedi cael yr meddyliau yma sydd yn teimlo falle, just kind of take you by surprise weithiau, pan maen nhw just yn popo mewn i pen ti? Fi'n teimlo fel bod fi'n cael nhw like, constantly i raddau. Like, stuff y car, fi'n cael e pob tro fi'n gyrru. Pob tro fi'n gyrru. A pryd o'n i yn dysgu gyrru, o'n i'n dweithio instructor fi amdano fe, a dde fel, well, paid wneud hwnna. Mae pawb yn meddwl e, ond paid wneud e. Mae'n wahaniaeth rhwng meddwl e a actually wneud e. Oedd e fel, mae rhaid i ti cofio mae ment ti'n mynd i dweud stuff. Ond pryd dwi yn y tŷ weithiau, pryd fi'n sefyll ar ben y grisiau, dwi fel, gallwn ni like, taflu fy hun lawd right nawr, os ni eisiau. Just i gweld beth oedd yn digwydd. A ti fel, na, fi ddim wir yn mynd i wneud e. Ond weithiau ti fel, ond beth bydd yn digwydd os ni'n wneud e? Ond mae fel just trwy amser. Ti fas i y confi yn Caerdydd, mae massive road, mae ceir trwy amser. A dwi'n meddwl, beth os ni just yn dewis cerdded allan o blaen nhw? Like, be bydden nhw'n neud? Mae'n just mynd a mynd a mynd. Mae'n stuff fach sy'n mynd yn massive. Ie, yeah, mae ddim really diddorol. A Endaf, oes rheswm mae rhai pobl yn cael falle mwy o'r meddyliau yma na rhywun arall? Wel, oedd yn diddorol, o'n i wedi wneud yr ymchwil a darllen amdano y pwnc yma. Oedd yn diddorol, mae yna links i pan mae yw'n yn pryderu lot am pethau. Os gennych chi lot o stres, mae'n bod ydy ddod yn stres brifysgol, stres bod yn coleg neu teuluol. Ac hefyd, mae selder pan mae bobl yn teimlo reit isel, mae hynna'n gallu creu syniadau negyddol lle i ni. A be oedd yn diddorol, actually, fi ffindio beth arall, o'n i'n meddwl bod o'i diddorol. Mamau newydd, sy'n newydd gael plant yn grŵp sydd yn gallu gael meddyliau yma weithiau. Ac oedd hynna'n rhaid diddorol gweld hynna yn yr ymchwil, bod mamau newydd yn gael syniadau weithiau. Dwi'n yn gallu dechrau y plentyn yn iawn, neu ofnewidio'r plentyn, a bod o'r reit common chi, bod o'r reit bethau. So pan mae yw'n pryderu, pan gynnwch chi stres yn eich bywyd, mae mwy o likely bod chi'n gael hyn. A mae yna lot o wahanol theories gwahanol o pan da ni'n gael o. Mae o mor gyffredinol mewn byd. Ond wrach bod gyda ni ofyn deud wrth bobl bod ni'n gael, cos wrach bydd bobl yn meddwl, sa bobl yn rili gwybod y syniadau sy'n ni'n gael, so nhw'n meddwl bod fi'n colli hi. A Grace, ydy hwnna rhywbeth ydych chi wedi sylwi bod falle mae'r meddyliau yma yn codi rownd pethau fel exams neu pethau fel amseroedd cymdeithasu, mae rhaid i chi mynd i like, parti neu rhywbeth fel yna, ydych chi wedi weld kind of patrwm yn codi? Cant y cant, like, pryd o'n i wedi cael feedback gwael ar sesiau cyntaf fi, o'n nhw'n constant. Pryd mae'n dod i ffwrdd o hwnna, pryd mae dy fi like, dyddiad ar gorwel ddim yn agos, mae'n meddwl fi lot mwy tawel, sy'n ddiddorol iawn. Mae dy fi ADHD, so mae'n meddwl fi like, constantly 24/7, 365. Ie, dwi'n meddwl actually mae hwnna yn rhywbeth eitha common yn lun â bod mae iechyd meddwl yn mynd yn law a law gyda yr meddyliau yma. Endaf, beth yw'r kind of, yr cysylltiad rhwng yr ddau? Wel, dwi'n meddwl, un o'r pethau pwysica dwi wedi ddysgu amdano y pwnc yma ydy rhan o emosiynau. Os ydyn ni'n gallu rheolau emosiynau yn ein bywyd dydd i ddydd. Weithiau mae'n anodd iddyn ni, da ni gyd fel bobl efo wahanol emosiynau. I rhai bobl sydd efo neuroamrywiaeth a pethau fel yna, a hefyd bobl sydd yn delio efo iechyd meddwl yn cael amser drwg efo iselder a pryder pethau fel yna. Dwi'n meddwl bod hwnna yn gallu cael effaith ar emosiynau. A mae yna link
reit cyson really rhwng a beth da ni feddwl amdan yn hynna'n a sefyllfa ac yn emosiynol ni. Ac hefyd yn ymddygiad ni, ac o'ch di'n Chas yn siarad am OCD fyna, i rai bobl weithiau, un o'r ffordd mae rai bobl yn delio efo'i emosiynau ac efo'r meddyliau yma ydy, dwi wedi bod yn gweithio fe rhywun, a maen nhw'n reit phobic efo germs, pethau fel, so maen nhw'n gorfod golchi dilo a pethau fel yna, yn aml iawn. A dyna dy'r unig ffordd iddyn nhw tawelu y pryder a tawelu'r meddyliau yma. A be dwi'n trio helpu myfyrwyr ydy, pan nhw'n dod at fi, ydy pan nhw'n presentio fe hyn ydy, trio gael nhw i edrych ar sut i rheoli i emosiynau mwy iach. Yn bendant. A Welsh, oes na amseroedd falle neu kind of signs really, chi'n weld yn eich hun pam ych chi'n teimlo fel, mae pethau'n mynd bach o'i le ac fi'n dechrau cael yr meddyliau intrusive ma? Oes, dwi mewn gêm lle pan dwi'n brysur, mae pethau'n ffantastig. So, mae'n swydd, mae dymunol, mae lot o bobl eisiau gwneud y math o beth dwi'n neud. So, mae hwnna'n, ti'n teimlo'n lwcus fel a pan ti'n brysur, ti'n neud arian, so mae popeth yn iawn. Ond mae hefyd yn swydd lle ti'n cael cyfnodau tawel weithiau. A pan mae hwnna'n digwydd, ti'n dechrau meddwl, oh my God, is this the end? Cos mae yna diwedd yn mynd i ddod, mae pawb yn gwybod hwnna yn y math o beth dwi'n neud. So, dwi wedi bod i'r pwynt yna, dim lot o weithiau, good few times lle dwi'n meddwl, seriously, mae'r misoedd nesaf wedi mynd yn dawel. O'n i'n dweud wrtho fy hun bod fi'n barod am hwnna, ond ti ddim, really, cos mae bywyd ti'n hollol mynd i newid, a felly ti'n mynd i gorau ffindo ffordd arall o wneud bywoliaeth. Ond so amseroedd tawel na yw pryd dwi'n dechrau gorfeddwl yw ti'n meddwl am pethau gormod a wedyn mae pethau negyddol yn cymryd drosodd a pan ti'n siarad amdano fe, mae'r opposite i beth ti eisiau wneud. Ti eisiau bod yn positive, proactive a crack on a wedyn gobeithio bydd pethau da yn digwydd. Ond bendant, os na rhyw wythnos bach tawel neu bythefnos bach lle dim lot yn mynd ymlaen a ti'n dechrau cael y meddyliau negyddol na ti'n meddwl am y gweitha. A Grace, ydych chi efo kind of unrhyw symptomau neu unrhyw signs sydd yn codi lle ti'n meddwl, mae rhaid i fi falle cymryd break fan hyn neu cymryd amser nôl? Fi'n gweld yn anodd camu nôl. Mae rhywbeth yn pen fi sy'n deitho fi mae hyn ddim yn real. Mae angen i ti camu nôl. Ond wedyn mae rhywbeth arall yn blaen pen fi fel, na, hyn yw'r unig reality, ti'n methu camu nôl nes bod ti'n trwsio peth. Y peth, mae fel ti'n byw mewn y peth hwnna yn unig, ond mae rhywbeth arall yn mynd, help, dwi fan hyn a dwi'n trio helpu ti, ond dwi'n methu dod allan fath o peth. Fi'n ffindo fe'n anodd fy hun i tynnu fy hun am mas. Mae'r pobl sydd o gwmpas fi'n credu i'r pobl mwyaf bwysig, achos fi ddim yn meddwl bydde fi wedi tynnu hun a fi mas. Pryd o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i gochwyn Mhrifysgol. O'n i'n sownd yn hwnna am genuinely dyddiau. A nes i weld un o ffrindiau fi, a oedd hi genuinely fel aros ar afa, gad ni edrych ar y sefyllfa, ond byddwn ni ddim wedi wneud hwnna ar ben dy hunan fi, os mae hwnna'n neud sens. Mae'n really bwysig i cael y cymorth na, cael pobl rownd chi sy'n gallu helpu. Ac Endaf, oes na unrhyw arwyddion sydd yn eitha common dych chi'n weld ynglyn â pobl yn dweud, mae'r trigger ma falle sydd yn triggero yr meddyliau intrusive ma? Dwi'n meddwl, mae yna lot o bobl, pan maen nhw'n cychwyn brifysgol, mae o'n rhywbeth mawr i bobl. Di bobl ddim yn sylweddoli faint o beth mawr ydi o i cychwyn, i symud, i rwla newydd, cwrdd â bobl newydd, a cychwyn. So, mae o'n reit gyffredinol, da ni'n gweld lot o bobl sy'n newid gychwyn brifysgol yn gael meddyliau yma. A hefyd, pan mae'n dod i cyfnod aroliadau, adegau lle mae yna stres hefyd. Ac un o'r pethau dwi'n teimlo fatha pan mae gennau clients o flaen ni, mae yna lot o clients fi yn trafod amdan y cwilydd ac euogrwydd. Maen nhw'n teimlo, mae gennyn nhw cwilydd weithiau. A mae o'n, fatha fel chdi'n dweud, stigma neu bydd o'n, a dwi'n meddwl un o'r pethau cyntaf sydd yn bwysig. A Grace, nes ti ddeud rhywbeth yn gynharach, nes ti fynd at ffrind i gael sgwrs. A dwi'n meddwl bod hwnna dyn o'r peth pwysig cael gael ydi gael sgwrs. Cos weithiau mae'n gallu normaleiddio
bod nifer yna ni yn gael y syniadau yma. So, un o'r peth pwysig ca ydy cychwyn sgwrs, gael sgwrs y rhywun. Ac, so. Really, really bwysig. A dyna teitl y podlediad yma, sgwrs, achos mae fe yn bwysig I trafod y pwynciau yma. Ni wedi sôn am iechyd meddwl fel rheswm mae lot o pobl yn cael y meddyliau yma, ond hefyd mae iechyd corfforol gallu dechrau, neu bod yn trigger I rhai o'r meddyliau intrusive. A Welsh, dych chi'n byw efo Crohn's, so ydy hwnna wedi cael effaith ar falle meddyliau intrusive chi o gwbl? Falle bod mae'n anodd dweud, ond dwi wedi cael cyfnodau gyda'r Crohn's lle dwi out am wythnos, falle pythefnos a hollol wact, methu wneud dim byd, sy'n really ddim yn ddelfrydol I neb, ond pan ti'n gweithio I dy hun, mae'n broblem achos ti'n colli cyflog am yr amser yna, ond felly bod ti wedi bwcio pethau mewn am flwyddyn o flaen llaw a wedyn ti'n gorfod dweud, sorry guys, sa'n gallu dod fori, allai ddod mewn 6 mis, a maen nhw fel, what? So, dim bai neb, ond mae'n anodd, so mae'n stressful, a mae hwnna felly'n arwen at mwy o pethau fel la, ond ti'n gorfod reoli iechyd corfforol yn well gyda rhywbeth fel Crohn's a watcha bit ti'n bita, a watcha bit ti'n sut ti'n pa mor gloi ti'n mynd. Dwi'n fwy 100 mile an hour fel arfer, ond dwi wedi dysgu ti fethu wneud hwnna trwy'r amser a mynd full pelt, so mae'n rhaid slofi lawr, a mae wedi dysgu fi weithiau bod eisiau just cymryd brec, as do'n I ddim yn berson sydd yn just eistedd lawr a watch a telly ar y soffa am y diwrnod o gwbl, a sa'i dal really wneud hwnna, ond weithiau mae rhaid I fi just wipeo'r dyddiadau a dweud, nope, sa'n wneud dim byd, na I fynd I torri coed neu rhywbeth, mae hwnna'n chill out I fi, neu mynd ar y beic, neu mynd am dro, neu whatever, beth bynnag I wei bobl, ond rhywbeth dim byd I wneud a beth I wneud fel arfer hollol glid switch, a mae hwnna'n helpu wedyn. Mae'n tawelu meddwl heb bod ti'n sylweddoli yn dweud, siwr o fod. Yn bendant. Grace, ydy hwnna rhywbeth chi wedi profi, cysyll rhwng eich iechyd corfforol ac intrusive thoughts o gwbl? Fi'n meddwl, y ffaith, pryd dwi'n Abertawe, dwi'n mynd am dro gyda'r ci trwy'r amser. A ni ar boes trath yn Abertawe. A dwi'n just caru mynd a cerdded fyna, cerdded gyda'r ci. A mae'n neud I meddwl fi'n teimlo'n tawel. Mae'n neud I bopeth teimlo'n tawel iawn. A pryd mae hwnna ddim dyfu, dwi wedi sylweddoli bod i'n stryglo mwy. Dwi ddim dy'r outlet hwnna. Mae stuff yn Caerdydd, mae lle oedd I cerdded, ond mae fe ddim gytre, mae fe stym trath, stym lle dwi fel arfer yn diancu, a hwnna dwi'n stryglo dy mwyaf. So mae'n cwpl o ffordd mae iechyd corfforol gallu trigger yr meddyliau intrusive yma, gall bod dim symud yn corff, os ni ddim yn cael lot o ymarfer corff a bod tu fas, ond hefyd chronic pain na mae rhai pobl yn cael, gallu really bod yn trigger i'r meddyliau yma, falle yn teimlo fel, gosh, mae hyn byth yn mynd I mynd, a fi'n mynd I teimlo fel ma trwy'r amser. So, Endaf, beth ydy'r cysyllт na rhwng falle poen corfforol a iechyd meddwl? Yndi, wel, wrth gwrs, pam mae yw'n yn diodda o poen lot, mae hwnna'n gallu gael effaith mwy. A weithiau, ac y peth sydd da ni'n sylweddoli, pam dys gyda ni'n poen yn corff, da ni'n meddwl amdano fo, da ni take it for granted os da ni'n sylwi mewn poen. Ond pan weithiau, mae dim ond pam da chi yn teimlo poen danodd, neu poen beth bynnag, dim ond wedyn da chi'n sylweddoli faint mor braf ydi gael bywyd heb poen ac yr effaith mae o'n gael feddwl. Ond eisiau dod yn ôl at rhywbeth, Jess, oedd o'n diddorol a rhywbeth oedd I fyny fi wan. Un o'r intrusive thoughts dwi'n clywed lot ydi pam da ni'n barnu yn cyrff tugat o social media, body image, mae hwnna'n beth masif. Enwedig merchaid, da chi di gael o ganrifoedd, ac hefyd I ddynion nhw, mae yna lot o cymharu yn gilydd, a mae hwn yn epidemig, wrth gwrs, mae hwn yn rhywbeth mawr, a dwi'n gael lot o myfyrwyr dod, maen nhw'n mynd i'r gym, maen nhw'n neud pethau, maen nhw'n cymharu cyrff, neu maen nhw'n mynd ar TikTok, Instagram, pethau fel la, a y cymhariaeth, a mae hynna hefyd yn gallu creu yr intrusive thoughts ma, cos da chi'n meddwl, dwi'n igon da,
dwi'n migon mawr yn gorfforol, yn cyhyrog, neu dwi'n migon denna, pethau fel la. So mae hwnna'n rhywbeth dwi'n dod drosodd o lot. Ti'n meddwl be, mae rhaid i fi dweud, mae hwnna'n rhywbeth fi wedi profi lot yn lun â kind of delwedd corff ac wedyn yn meddwl amdano fel colli pwysau yn lun â bod yn perffaith fel ni'n weld ar-lein. A os fi'n mynd i'r siop yn neud y kind of like food shop, fi'n just cael y intrusive thoughts ma, like rhoi hwnna lawr, paid cael hwnna, mae hwnna'n mynd i neu chi edrych yn dew, and all these awful things, neu kind of a body check-in fel ni'n dweud, pan mae chi'n edrych yn y drych, a wedyn just yn checo dych chi'n yn y drych, meddwl, oh gosh, and all these intrusive thoughts start coming in, so mae hwnna'n rhywbeth, but mi'n siŵr mae lot o pobl yn profi, yn wedig pobl ifanc rili, sy'n just yn byw ar-lein. Yeah, gosh, yn bendant. A fi eisiau kind of camu nôl, ond camu i kind of y stigma aspect really, achos ni wedi kind of cyffwrdd arno fe, yr teimlad mo o stigma. Mae dim lot o pobl yn siarad amdano y meddyliau yma, achos ni yn teimlo bach fel cywilydd, really, i siarad amdano cael falle intrusive thoughts. Wel, chi yn rhywun sydd yn really kind of mynd mas i'r cyhoedd. So, ydych chi'n teimlo weithiau bod mae pobl yn beirniadu chi, chi'n teimlo fel chi ddim gallu dweud beth chi eisiau dweud mas, achos mae pobl yr gwaith da chi'n neud? Bendant. I mean, fi sydd wedi creu hwn, so sort of by fi yw technically, ond dwi'n gwybod yn iawn beth ti'n feddwl. Mae pobl yn disgwyl i, pobl sydd yn ymddiddori yn beth dwi'n neud gyda llaw, mae nhw yn disgwyl i fi fod fel y person maen nhw'n dychmygu, so rhywun sy'n lawr y bar, siarad i pawb, cael hwyl, cael sing-song, a dwi yn fwy fel ar y cyfan, ond dyw pobl, os bydden ni'n cael chat fel hyn gyda nhw, bydden nhw'n meddwl bod fi off ym mhen, neu bod fi, taw dim fi yw neu rhywbeth bydden nhw'n just ddim yn deall, achos mae pobl yng Nghymru, dwi'n meddwl fel yn enwedig, mae lot o safbwyntiau traddodiadol wedwn ni ar y pethau fel hyn, a maen nhw just yn meddwl beth sy'n bod y ti, cad y ben, get on with it, math o beth, yn anffodus, a mae'n mynd i gymryd amser hir i ddod dros hwnna, ond yn enwedig gyda cynulleidfaoedd cefn gwlad, sef rhywbeth, mae lot o bobl sy'n dilyn fi yn bobl cefn gwlad, ac allai ddim gweld lot o reina yn cael chat yn agor lan a siarad, a ma nhw'n mynd trwy'r un pethau, a pawb arall, y stresses bywyd a issues, perthynas, poeni am bethau, mae pawb yn mynd trwy'r un pethau mewn bywyd, ond bod rai pobl ddim cweit yn barod i siarad amdano fe. Yn bendant. Yn wedig fi'n teimlo hefyd dynion, mae lot o ddynion ddim yn teimlo'n hyderus iawn neu cyfforddus iawn i rhannu sut maen nhw'n teimlo, neu rhannu bod nhw falle yn delio gyda iechyd meddwl, delio gyda meddyliau yma, so mae ddim rili bwysig i weld pobl fel chi a Endaf ar yr podlediad yma, just yn cael y sgwrs agored, really. Bendant. A i fynd yn ôl at y dynion, bendant, mae hwnna'n rhywbeth. Mae lot o sŵn o gwmpas hwnna wedi bod yn ddiweddar i cael dynion i siarad, achos o blaen, felly ti'n mynd nôl i 20 mlynedd, 30 mlynedd oedran. Mae tad fi nawr yn 70, 70 rhywbeth, anyway. Ond sa'n credu bydde fe yn ei fywyd wedi eistedd lawr a cael chat o ddifri am pethau, beth sy'n poeni fe yn emosiynol, bydde fe'n dweud, beth sy'n bod y ti. So, ond garantid, wrth gwrs bod wedi cael stresses dros y blynyddoedd, ond bod e jyst ddim wedi siarad i neb. Ond mae hwnna yn newid, dwi'n siŵr bod pobl, dwi'n 37 nawr, dwi'n siŵr bod pobl yn ei geiniau nawr yn barod i siarad mwy, a wedyn teenagers heddi, falle bod nhw'n siarad ar Snapchat neu rhywbeth, ond yn y chat rooms, ond maen nhw yn siarad o leia. Endaf, ydych chi wedi weld lot o dynion ifanc neu bechgyn ifanc yn dod ato chi fel cwnselwr naw am mwy o help? Do, mae'n beth neis iawn i gael i fod yn os. Mae'n neis gweld bod dynion yn gallu, bod gynnyn nhw'r hyder, bod nhw'n gallu dod i mewn. A weithiau dys gynnyn nhw'n hyder, weithiau maen nhw'n dod yma a maen nhw'n really anodd dechrau siarad, ond y ffaith bod nhw'n gallu dod yma, dwi'n meddwl bod o'n bwysig. A dyna pam weithiau, mae'n really bwysig, mae yna helplines ar gael sydd yn hollol confidential a pethau fel yna, so mae'n lot o hynna sydd yn rili bwysig, cos mae'n lot o bobl yn dioddau hyn a methu deud, oherwydd y cwilydd, teimlo'n euog. Fetha, os da chi'n di dweud bod chi'n di brifo i wyn arall, neu bod chi'n fel oedd Welsh Whisperer yn dweud, bod chdi mewn car a bod chdi'n di mynd i wal neu beth, so bobl yn meddwl, ti'n berig. So, mae lot o bobl yn teimlo'n lot o shame a pethau, a dwi'n meddwl bod ni'n gallu
gael y spes yma wan bod ni'n gallu gael trafodaeth fel un wan, a gobeithio bydd pob bynnag fydd yn gwrando ac yn sbio ar hwn yn gael y hyder i ddweud, o, ta bo beth dwi am gael sgwrs efo rhywun, actually. Sa'n gallu bod yn ffrind, sa'n haid o fod yn therapydd, sa'n gallu bod yn ffrind, neu yw maen nhw really teimlo bod gyda nhw'r trust na, a dwi'n gobeithio na beth sy'n bydd digwydd o hwn, lle. Ie, bendant. A Grace, yn siarad am stigma, ydych chi erioed wedi teimlo beirniad am y ffaith bod gennych chi feddyliau ymwthiol neu rhannu eich intrusive thoughts gyda rhywun? Mae'n ddiddorol achos ddim really. Mae fi a ffrindiau fi yn trafod am pethau fel hyn trwy'r amser. Trwy'r amser dwi'n dweud i ffrind fi, fi gallu bod yn y car gyda'r ffrind fi a mynd, hei, fi'n meddwl, yn brain fi right now, fi'n mynd, oh my god, mae jyst yn neidio mewn yn menydd fi i drifo mewn i'r wal. A bydd hi fel, dwi'n meddwl hwnna hefyd. A hyd yn oed i mam fi, pryd dyn ni'n cerdded y ci, gall rhywun dod drws nesaf ni ar bike a fi'n jyst yn mynd, dwi really moyn gothio nhw backdoor break. A mae hi yn ti mor ffynnu. Mae'n haws i fi anyway i cael pethau hyn mas. A fi jyst yn dweud e. A mae neb yn bywyd fi wedi beirniadu fi am hwnna. Mae pawb yn bywyd fi wedi atgyfnethu, i ddweud dwi'n meddwl hyn hefyd, neu dwi'n deall pam ti'n meddwl hynna, neu mae pobl wedi bod o gwmpas fi yn unwedig i ddweud mae hyn yn iawn. As dwi wedi bod yn ddioddef o meddyliau ymwthiol, probably am blynydde. Ddim just stress, ond i bob rhan o bywyd, dwi'n meddwl ti'n profi nhw rhywsut. A mae rhywun wastad wedi bod drws nesaf i fi i ddweud, mae hwnna'n oce. Mae pawb yn meddwl hynna weithiau. Sy'n neud i fi deimlo'n mor positif, achos dwi wedi codi lan yn lle ble mae hyn yn normal, a mae pawb yn dal i derbyn fi fel person, a maen nhw ddim yn meddwl bod fi'n nuts neu rhywbeth, yn meddwl stuff fel hyn, ond maen nhw'n hollol cefnogol o fi fel unigolyn. Ie, mae hwnna'n gred, a mae hwnna jyst yn dangos sut cael y cefnogaeth na, cael y cymorth na o pobl rhwng chi, gallu really helpu rhywun sydd falle yn cael y meddyliau yma neu yn delio gyda iechyd meddwl nhw, achos mae fe jyst yn helpu i sgwrsio ac i siarad. A hefyd, dwi'n meddwl falle, wel, chi fel fi, we're millennials fel maen nhw'n dweud, so mae yna teimlad na o ddim rhannu pob dim, ond nawr mae lot o pobl ifanc yn mwy agored ac yn teimlo mwy cyfforddus really, i rhannu sut maen nhw'n teimlo ac yn falle troi'r we a rhannu eu profiadau nhw ar y cyfryngau cymdeithasol ar TikTok. A mae hwnna wedi helpu pobl falle teimlo llai unig. Ie, dwi sort of 1987 ges i'n geni, right? So, sa'n gwybod, Meddyliw na sa'n gwybod, ond mae roi fi'n mewn rhyw camp, right? Hen i rai pobl ifanc i rhywun arall. Ond mae un troi da fi yn y camp old school lle dwi sort of fel, sa'i eisiau rannu popeth, ond dwi'n barod, os dwi'n teimlo bod issue gyda fi neu problem, na i ffindo rhywun, na i lle dwi'n ymddiried yn nhw, neu rhywun dwi'n meddwl sy'n gwybod am y peth, a na i siarad i nhw. So mae un troed yn yr ochr yna lle dwi sort of yn barod ac yn agored, a un ochr yn just sort of dweud, trio delio gyda fe dy hun tipyn bach, a trio bwrw mlaen a nad y ore cyn, os mae'n mynd yn extreme wedyn newn ni mynd i'n ôl help, achos dwi ddim yn person bydde'n rannu popeth o mywyd personol online. Mae rai pobl yn dewis wneud hwnna, mae lan i nhw yn dweud, a mae lot o hwnna'n digwydd heddi yn dweud, lle mae pobl yn rhoi popeth, popeth sy'n mynd mlaen gyda iechyd nhw online, a mae fyny nhw yn dweud, ond dwi sort of hanner a hanner gyda hwnna. Ie. A Endaf, ydych chi'n weld hwnna yn dy gwaith, gweithio gyda myfyrwyr, ydyn nhw'n rhannu bod rhoi pethau ar-lein, neu falle jyst yn sgwrsio lot mwy na falle genedlaethau gwahanol, neu genedlaethau mwy hun yn neud, yn teimlo bod mae hwnna really wedi helpu nhw i teimlo llai unig falle efo teimladau nhw. Na, dwi'n definitely meddwl bod o'n Mae'n wahanol ffordd o sbio ar hyn, dwi'n meddwl, cos mae'n ochr positif, a dwi'n gwybod bod yna rei fatha communities, fatha community LGBT, communities niwroamrywiaeth, a bobl di gael llawer o gefnogaeth wrth connectio efo bobl ar-lein a gallu trafod a siarad a creu gymuned ar-lein lle. Ond so mae gen ti ochr arall hefyd o gor-rhannu ac da ni'n gwybod weithiau mae gennym ni'r cancel culture yma. Mae o'n balance really
pwysig i gael, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl dod yn ôl at y peth bod un o'r peth pwysicau i wneud efo hyn ydy gael sgwrs efo rhywun. A os da chi'n myfyriw mewn brifysgol neu mewn coleg, mae gynna ni lles, mae gynna ni cwnselydd ar gael, sydd, i bywyd bob dydd, diolch yn hawdd iawn i gael cwnselydd, actually. Diolch yn hawdd weithiau. Os da chi'n mynd i'r GP, weithiau da chi'n gorfod disgwyl a misoedd i gael cefnogaeth i chi'n meddwl. Ac so pam da chi'n mewn brifysgolion o coleg, i gael y cyfle i gael sgwrs efo rhywun debyg i fi, mae'n rhywbeth rhaid i chi definitely defnyddio a cymryd o siawns o wneud lle. Yn bendant. Maen nhw yna am rheswm, maen nhw really yn helpu. Yeah. Ac Grace, chi wedi bod yn rili agored a rhannu bod chi yn delio efo meddyliau ymwthiol dydd i dydd, really. So, oes yna unrhyw beth sydd wedi helpu chi i just trio delio nhw ac dim gadael nhw just cymryd drosto bywyd chi, really? Yn sicr fel mae Endaf yn dweud, mae'n siarad. Hwna yw'r peth well i wneud. Achos os ti'n just gadle mewn ymwelti, os ti'n just gadle adeiladu, os ti mewn stafell ar ben eich hun, hwnna pryd mae'n gweitha. Hwnna pryd mae at the worst it has ever been. Mae angen i chi cael y mas i rhywbeth, rhywun, mae angen i chi siarad. Lle chi'n mynd ar cyfryngau os eisiau, fi'n ffindo textio ffrindiau fi ar Snapchat. Fi yw Gen Z, so fi'n textio pawb ar socials, voice memo, ni'n neud e gyd. Neu just mynd i stafell un o ffrindiau fi a literally just knockio ar y drws a dweud, dwi eisiau gochyn. A maen nhw fel, pam? A mae'n dechrau sgwrs rhwng ni, a mae'n dechrau chi adeiladu ar pam chi'n meddwl hyn, pam mae'r thought hyn wedi dod mewn i eich menydd chi, a pam chi'n meddwl es. Byddwn ni ddim yn neud hwnna ar ben hunan fi. Fi ddim yn mynd i ystaf yna, yn edrych ar wal, a dwi ddim yn mynd i dechrau adeiladu thoughts fi a gweithio mas pam fi'n meddwl hwnna. Ddim hwnna beth ni'n neud yn naturiol ar ein hunan. A dim dyn ni yn y moment hwnna y sens i raddau i torri pethau lawr. Ond mae rhywun arall yn gallu mynd, wow, pwylla, yn rili gallu bod yn help. A dwi'n meddwl mae'n rili bwysig. Hyd yn oed os dych chi'n stryglo wneud ffrindiau brifysgol, os dych chi'n just mynd rhywle, mynd i counselydd, neu just yn siarad, hyd yn oed i ci fi, mae'n just helpu fi cael y mas. Fi angen siarad y thoughts ma, neu maen nhw just mynd i aros yn pen fi. Mae hwnna'n cymorth really dda. Ac Welsh Whisperer, just yn troi ato chi am cwestiwn olaf, oes na unrhyw beth sydd wedi helpu ti pan mae'r meddyliau intrusive ma'n codi lan? Wel, mae'n swnio stupid, ond trio peidio meddwl amdano nhw. Ond dwi'n gwybod, obviously. Ond pan maen nhw'n dod, mae'n dibynnu beth ti'n neud. Os maen nhw'n dod a gorwedd yn gwely neu rhywbeth, maen nhw'n mynd i fynd i ffwrdd, cos eventually na i feddwl am rhywbeth arall. Ond pan maen nhw'n digwydd, pan dwi really ddim eisiau nhw digwydd, felly yn achos fi pan dwi'n barod i wneud rhywbeth mewn i'r camera neu perfformio, dwi just yn gorau mynd mewn i hyper-focus a trio just meddwl am rhywbeth arall, literally just edrych mewn y stafell a ffocusio ar un peth am eiliad a wedyn I'm out and by the way. Ond prif peth yw cadw brec bach yn yr wythnos i fi, so cadw diwrnod fan hyn, neu pnawn fan hyn, neu cwbl o oriau fan hyn i just torri pethau lan fel bod fi'n well yn mynd mewn i bob job beth bynnag yw e. Yn bendant. A Endaf, oes ganddoch chi unrhyw tips i rhywun falle sydd yn profi meddyliau intrusive? Wel, dwi'n meddwl un o'r pethau cyntaf, a dwi wedi defnyddio'r sgil yma, defnyddio'r technic yma i fi'n hun hefyd pan dwi'n yn gael hyn ydy, mae'n rili bwysig peidio barnu ein hunan. Cos dwi'n meddwl faint o weithiau yn y dyd da ni'n barnu'n hunan. Mae'r un y critic na yn barnu'n dweud. So dwi'n meddwl weithiau mae'n bwysig i ni sylweddoli a fod yn hunan gariadus teg at yn hyn, chdi bach yn mwy self-compassion, sydd yn rili anodd. Mae'n rili anodd weithiau. Yn ydych da chi'n brysur, na chi gymaint hon, a weithiau da chi jyst fatha cymryd step yn ôl a jyst sylweddoli. Reit, dwi wedi gael y syniad. Ac almost fatha, dwi'n defnyddio humor weithiau i fi'n hir. Os dwi'n gael y syniad, dwi'n meddwl, hei, beth yw hwnna? Fatha, pam ar i fi fel hynna? A just kind of fatha defnyddio chdi bach o humor weithiau. Ond bod yn hynna'n peidio barn yn hyn gilydd. A
Neu sicrhau rili bod ni'n, os da ni'n teimlo chdi bach o cwilydd neu chdi bach yn embarrassed, betha, bod weithiau bod ni'n gallu gael sgwrs ar rywun a bod hwnna'n gallu gael gwared o'r stigma yna, da ni'n gallu teimlo lot. Na beth swn i'n neud, dwi'n meddwl. Ie. Wel, diolch yn fawr chi gyd am bod yn gwestiwn amazing, bod yn gwestiwn really agored, achos mae hwn yn pwnc really bwysig i siarad am, felly mae'n bwysig i wybod dych chi ddim ar ben dy hun a mae yna cymorth mas na os ydych chi eisiau help. Ond diolch yn fawr iawn am ymuno gyda fi am y sgwrs. Diolch unwaith eto i'r gwesteion heddiw, Grace a Welsh Whisperer, a diolch i'n cwnselydd Endaf Evans. Cofiwch am wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Just Davies ydw i ac mae'r podlediad yma y gynhyrchiad gan Bengo Media ar ran Mhrifysgol Bangor, Mhrifysgol Aberystwyth a Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennir sgwrs gan y Comisiwn Addysg Drydyddol ac Ymchwil. Ond tan y tro nesaf, ta-ra!